E whakanui ana a Ngāti Kahu i tā rātou taiopenga motuhake o te tau, arā, ko Karanga Tokerau tērā. I kau opeope atu rā te matihoi o ngā uri o Ngāti Kahu ki te kura o Taipā i te rā nei, ki te aha, ki te whakanui i tō rātou Ngāti Kahutanga. He whakapūmau i ngā tikanga a kui mā, a koro mā. Mā roto mai i te waiata. Mā roto mai i te tākaro. Mā roto mai anō hoki i te whakawhanaungatanga. Ko te whakawhanaungatanga a tēnā whānau ki tēnā whānau ki tēnā whānau i roto i ngā mahi toi, i roto i ngā mahi hākinakina. Ahakoa te whakawhanaungatanga, me ūpoko pakaru tonu e puta ai te ihu i roto i ngā whakataetae. Engari ko te tino arotahi ko ngā tamariki. Honohono i a rātou ki te whakarongo i ngā kaupapa, ngā whakataukī. Ko taku tūmanako me taku whakapono ki te kitea ā mātou tamariki katoa, ā mātou mokopuna. Ka tū ngā taupatupatu me te maha o ngā hākinakina āpōpō, ā, ka kōpanitia tēnei huihuinga a te Rāpare. Heta Gardiner, Te Karere.